Bonjour à tous, alors aujourd'hui je vais vous montrer comment avoir le Cow Drop Marker. En fait, il faut encore se diriger vers la montagne. Il faut aller vers l'endroit du code. Il faut aller à l'endroit du code. Voilà. Et ici, en fait, vous marquez Hill Rock. Donc H-I-L-L-R-O-C-K. Allez, c'est normal que vous... Voilà. Pas bien mis. H-I-L-L-R-O-C-K. You're on the right track, but you're really wrong. What do you think Hill Rock means? Vous en fichez. Maybe you should look at the hill and see if you could find a marker. I'd say step on the rocks. Yeah, try that. Vous remarquez exactement la même chose. What are you trying to do? Are you trying to get a marker? Well, tough luck. You won't find one here. Look somewhere else. Là, il est pas encore d'accord. Vous allez refaire encore une fois. Gosh, you're persistent. Voilà. Fine. Pick Voilà. the marker. Là, il est pas content. SMH. Et là, en fait, là, le marqueur va apparaître dans l'écran, mais c'est ce que je l'ai déjà eu. Donc voilà. J'espère que cette vidéo vous a plu. On se retrouve pour une autre vidéo. Au revoir.